tabung ni cherai rok belai no autism rok ngui tongo tamni bage hinge dege borok belai phone thongo aboni bage no autism rok ngui thango norok bahike saimano autism rok bahike engke norok kwbangma norok phone rok thongka dengke cherai rok no yakni phone haka dengke borok kamnai norok jekono kok saka dengke borok kono khana galak phone mang thongui tongnai amni bage ang norok no sawo norok jefruphuro niji ni cherai no phone tari di nung jodi phone ni yanke kabo hinui nung phone rok tari di phone ni yanke maise ango rokini nung phone ni tongkhadinge ni life ni jotno problem kotor khai tongo nung cherai rok no aba haike phone ni ui tongkhadingke norok ni cherai autism ungui thangui mano abni bagi norok phone tari di je sapano ngthu borok no phone tari di borok bai time spend khaina nai din norok borok no jekono khai cheklai khaidingke norok o autism rok no hoite norok banchiri manai jodi cherai rok nung jefrupano nung borok no jekono saka jekono nuhunka kok saka gano borok da tong tong ephano borok saimeng thana jodi nung borok phone bai effect thaka dengke abo hingke norok saimangdi autism rok ungui thanga hine bo ordik person abni bagi norok phone tari di cherai bwsarang norok o video nainai din norok kwbangma nukhana o jaga bo bahike autism ung